38 Adaś, bo liczyłem. Ile za jak skończy strzelać, to nie ma fajna. Ile mu gwizdał. Adam, to miał być. Nie daj 2 minuty, może kota go. Ale 2 kostki koka zaraz. Zeus. Ja. Do góry dołożyć, to się mali. Daj mi spokój. Z boku dołożyć. Tak. Z tyłu, z przodu. A na dole pikolaki i błysk i żel. Płonący. O. Fajnie. Tak. I efekty pirotechniczne. Nic się wysikać, zdążysz.